Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua tal 30 amăng thun đăo thun C. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang čih. Črăn 14 mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 6. Lơm anŭn Yêsu Khua mŭt ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng amăng sang sa čô khua ƀing Pơčlah djơ̆ hrơi Sabat. Gơñu krăp lăng sŭ Ñu. Anai hmâo sa čô djơ̆ pơur dŏ ƀơi anăp Ñu. Yêsu Khua pơhiăp laĭ kơ ƀing nai tơlơi phiăn hăng ƀing Pơčlah: Phiăn mơ̆ pơsuaih hrơi Sabat? Samơ̆ gơñu dŏ plư laih. Yêsu Khua mă pô anŭn pơsuaih ñu hăng brơi ñu glaĭ. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi amăng ƀing gih hmâo ană ƀôdah rơmô lê̆ amăng ia pơmŭn, tơdah mơ̆ ñu ƀu hơdui đĭ gơ̆ mơtam ôh hă amăng hrơi Sabat? Gơñu ƀu dưi laĭ glaĭ hơgĕt hơgĕt ôh kơ tơlơi anŭn. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hră hiăp Adai hrơi anai ruai glaĭ brơi kơ ta, Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ sa čô pơai ruă amăng hrơi Sabat. Tui phiăn hrơi Sabat či lĕ hrơi pơdơi, ƀu ngă hơgĕt hơgĕt ôh, bruă pơ̆k sang đang hmua. Samơ̆ bruă hiam gum adơi ayŏng, či lĕ bruă pơtlaih, bruă Khua Yang Adai, bruă hiam klă, ta ngă nanao amăng hrơi Sabat mơ̆n. Anŭn Yêsu Khua Ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ta amăng hrơi Sabat, Ñu pơsuaih brơi, Ñu pơtlaih brơi kơ ƀing pô duăm ruă, ƀing tơnap, ƀing pô kơdŏng glaĭ Yêsu Khua, ñu ƀu ư tŭ ôh amăng bruă Yêsu Khua ngă amăng hrơi Sabat. Samơ̆ Yêsu Khua Ñu laĭ: Mơ̆ tŭ hmâo rơmô lê̆ amăng ia, ƀu hơdui gơ̆ đĭ hă? Hăng ƀing pô kơdŏng glaĭ Ñu ƀu dưi laĭ glaĭ hiăp Yêsu Khua anŭn ôh. Yua lĕ tơlơi anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ: Amăng hrơi Sabat, hrơi Khua Adai, ta ngă bruă hiam klă gum adơi ayŏng ta. Brơi kơ ta kiăng khăp kơ Khua Yang Adai, ngă bruă hiam klă, bruă iâu laĭ, bruă gum adơi ayŏng ta. Yua tơlơi Khua Yang Adai ƀuh. Kơ rơkâo Yêsu Khua khăp pap brơi kơ ta ngă tui hiăp Yêsu Khua pơtă ƀing ta nanao, brơi kơ ta ngă bruă hiam klă nanao gum adơi ayŏng ta. Tui kruh hiam Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua pơtlaih brơi kơ abih bang ƀing ta mơ̆ng kơdrưh yang sat, mơ̆ng djŏp tơlơi arăng kơdŏng glaĭ ană khul ană đăo, brơi kơ ta hmâo tơlơi mơak, rơnŭk rơnua, tui Yêsu Khua nanao mơ̆n. Bơni kơ Yêsu Khua pơtô brơi kơ ta tơlơi hiam. Ơ amĭ ama, ơ mơyang Yôsep, iâu laĭ gum ƀing ta nanao mơ̆n. Bơni Khua Yang Adai.